والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah pakor lak lak cúkuriya. Allah taala añáráre dine Islam diye, dine Islam mutafik solibólla buli aró Kuran edde hadis mutafik solibólla Allah taala añáráre toufik douk. Ze Kurane ziyán hoór, hadise ziyán hoór, e mutafik amol goríbolla. Amin summa amin. Aijja óilde 15 tarík, 14 tarík, roibar, 9 mac 2025. Rohingya báiyaindór bútore kissú hotá ókkol soledde, ziyán niki gana. Ganar babote ar ayat ibár mazé Allah taala formaiye, "إنما الحياة الدنيا." Ayat ibár cúrur mazé ki hoiyé? Gan bazana duniyair zindegi ibá honó zindegi no. وإن تؤمنوا, zodi Allar uore añára zodi iman aní, iman óilde Allaye hoiyé de yían hók de hók, hámaka yíanor uore. وتتقوا, Allaré zodi dhorai, يؤتكم أجوركم, Allah taalaye inor ajor ókkol Allah taalaye bokcíc goríbo. Etolla zedún báiyain ókkol bidecór mazé óite, decór bútore óite, kemfor bútore asé, bekkúnottú añáráttu foroz óiye ki dine Islam mutafik sola. Dine Islame zendilla hoór, yían mutafik soli aró yíanor mukhalef ókkol no goijjúm. Mukhalef yíanor honódin no goijjúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam Allah taalaye ziyán hoiyé e mutafik soillúm. Yar baade yó añára ze furbo furuc ókkol soli giyé goi, hás gorí añára farar mazé añárar zeçá Moulana Abul Khair, honó gan bazana wagaira ókkol goittó noito. Tañr cúndor baina. Ibá honó gan no, gan no, ente ailla cari dui lagor zomanar. Ín gaiyé de uddá asé, tañr bóinor amotto biya gorá óiye, fuain sáin asé de ínoré. Tóile e jiníc ókkolóttu añára hás gorí aró moloi sáb ókkol, Allah taalaye ulama ókkol zetará banaiyé, ín loi añárar loi fuainna noó. Honókkan jiníc zodi añáráttu laib ar lahwar mazé gan ar de ziyán bazana asé yían. Allah taala formaiye de ki, "ولا تقربوا الزنا." Zenar hañsé no zaito hoiyé. Zena no goijjó no hoó, hañsé no zaito hoiyé. Yián óilde korina. Ze gan ókkol asé, gan óilde yián korina. Ganor duara yián rasta kúli zagói, tóile yiánot foóñse goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis asé de ki, gan bazana gorónor duara munafike endilla utoré maincór dilor mazé, zendilla niki zermaicca zor dile gas, endilla kér kúra ókkol zendilla fen fenaiyar neele endilla. Tóile aró hádis asé de Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, añáre Allah taalaye mobus goijjé de, Rosul banai báijje de, duniyar mazé ze gan bazana ókkol asé, iín hótom goríbolla bóli aró. Tóile aró bout hádis ókkol asé. Allah taala añáráre Kuran ar de hádis mutafik solibar toufik douk, báiyain ókkol. Añára Ruáingga ókkol ehóno roktor mazé. Allah baade añárálla bóli ar honókiya nái. Cómoi yiánor mazé Allar hókum mutabek sola sára Rosul sallallahu, añárar eçe beca beci fara ókkolor mazé héndilla kúla bafe gan bazana wagaira iín goittó no. Yar baade yó añí mone goittám de ken añárar koum beca beci bála manúic. Tóile fítrotan bála de añí mone goittám. Kintu bidecór mazé aiyóre dahá zadde ken, añára safor mazé accílam de añára kúla bafe soli no farir de tollai. Aijja añára ze kúla bafe soli farir, yiánor mazé añárattú zade, kuattú zade, doriya lot faiyé fane noiyé. Etolla bóli báiyain ókkol, ze honó manúic añára mon mutabek háwa zindigi goríbolla bóli cesta no goijjúm. Allah taala añáráre toufik douk bekkúnore Kuran ar de hádis mutabek solibolla. Amin. Yar baade añárar ze ulama hazarat ókkol, tulubaye madaris ókkole ze hamman goijjé, masha Allah, taráre añí dad di. Yar agottú endilla rasta no accíl, muhaiya no accíl, mumkin etolla bóli aró onorá gorí no faro. Ehón aste aste Bangladecór mazé hálot ókkol bodoli aiyér, añárar hálot bodolile, masha Allah. Kissú manúic ettefak ettehad óiye de híyanor duara hamó bout boni aiyér de dahá za. Cómoi ibár mazé onorá goijjé de híyanor mazé beca cúkuriya gorír. Híyar baade yó onorá ziyán goijjó, pawar ziyán asé yían nizor átor mazé aiyé de no foribó. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame 13 bosór zindigir mazé Makkar mazé zendilla zeddúr kamiyab ówa foitto endilla kamiyab ói no fare. Kiyólla bóli átor mazé sulta pawar ziyán accíl híyan no accíl. Modinar mazé zonor baade sulta zetton zibá pawar ziyán asé híyan átor mazé loiyé, tóile manúic golda golda. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Golda golda gola cúru óiye. Etolla bóli aró onorá ehón sini faijjó zait fare, antas gorí faijjó, añárar koume zodió ehónor bútore zodi añára zodi dec fai, hondilla hondilla goríbo de híyan dase ót fa zar. Kintu zendilla óibo, wallah, summa wallah, añárar zetodin fán háyat asé, etodin fán cesta gorí de, ehón zodi añára jihad gora forer, jihad gorir, iín bekkún Allar razailla bóli Allar etaat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaat. Añára hámaka, hámaka, niccói, niccói ze Allar hókum ziyán asé, córiyot ziyán asé, yíanoré bastobayin goijjúm, goijjúm, incáallah. Ankorib dec azad ónor baade zendilla Talebane hókumot goijjé, gorér, endilla zorur bizorur. Koum ibá honó uggúa Ruáingga zendilla niki Hati maccá añára ze goru zak ókkol eri di, endilla eri diya goru zendilla duñra cúru dóre, endilla zattú zendilla mone hoó endilla gorí no fare fán. Allah taalaye ze ain añáráre bañdí diyé, aijja 1400, 1450 bosór agottú lóti aró hé ain incáallah bastobayin óibo. Añáráttu Zedé Ruáingga ókkol así, bekkúnottú amanna sallamna hoiyaró matár uore añáráttu kobul gorí lowa foribó bekkún. Zodi aró endilla nogorí en hoilé, Ruáinggar háir duniyair mazé yó nái, ahérator mazé yó nái. Añárar dec azad óar ekkán rasta asé, Allar etaat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaat. Zetúnor mazé ziyán gorí za foribó, yían hámaká gorí za foribó. Faijja manúic, decóitta manúic, lidar, awam, moloi sáb, zedún manúic ki óibo, hálifat óile uddúa. Añárar bái ende gom gorí no buzá falla, zetará molana sáb ókkol asó. Onará zendilla aijja towajju diyaró ze ki goijjó, ekkán ham goijjó, ekkán mojlis goijjó, héndilla borabor bekkín miliyaró maincór dilor mazé átiyar dóra foré de yían golai do, nize yó córik ó, tóile zettót añárar átor mazé sulta ziyán pawar aái zaibói, incáalla manúic endilla uzu ói zaibói. Honó uggúa manúic berto mukálef goríbolla bóli aró thaim no faibó. Ei yían ziyán asól asé, yían goró. Ziyán átiyar átot luwa asé, yían goríbolla cesta goró bekkúne. Zendilla ya goijjó, yían sármettú yíano goró bekkúne. Allah taala onoráre toufik douk. Allah taala onoráre háyat barái douk. Bekkúne ehón añáráttu foroze ain bekkúnor agottú ziyán átiyar dóra foré de yían goró. Zodi tullab ókkol así, añára madarisor ze ustad ókkol así bekkúne. Allah taala añáráre kobul gorí louk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.